Halo teman-temanku, kembali lagi di channel Jagal Kayu Tulungagung. Bagaimana kabarnya hari ini? Tetap semangat ya teman-temanku. Baik, di video kali ini kami akan menggergaji balok kayu nangka. Jangan kemana-kemana, tetap tonton video ini sampai selesai ya teman-temanku.
Oke, baik teman-temanku, terima kasih sudah menonton video ini dari awal sampai selesai. Sampai jumpa kembali, salam dari kami, tim Jagal Kayu Tulungagung, see you!